n chyu ai ga kalang mi hte hti nga nngai. Du mat wa ai laika daw ba 5, daw kaji 1 hte 2 hpe e hti nga nngai. Dai hpang, Mawshe yan Arun gaw Hpara-u kaw shang nna, Israela a Karai Kasang hpaw wa ning nga ai. Nye a amyu masha ni nam e nye a matu poi sa galaw lu mu ga, shanhte hpe dadat mu, shanhte hpe dadat mu, nga ai, ngu nna sa tsun mu ai. Hpara-u chyawm gaw Yehowa a ga madat nna, Israela a amyu masha ni hpe ngai dat kau na gaw, dai Yehowa kadai rai ta? Yehowa hpe ngai n chye nngai, Israela a amyu hpe mung ngai n dat dat na nngai, ngu wu ai. Matut nna, Yawhan a kabu gara shiga laika, daw ba 8, daw kaji 32 kaw na 35 hpe e hti nga nngai. Yawhan daw ba 8, daw kaji 32 kaw na 35 hpe e hti nga ai, yawng jawm madat mi kagun gaw jawm nga ga. Tengman ai lam mung nanhte chye lu na marin dai rai nna, dai tengman ai gaw nanhte hpe shalawt dat na ra ai, ngu nna tsun mu ai. Shaloi shanhte gaw, Anhte Abraham a amyu rai ga ai rai nna, kadai kaw lam mi mung n yam yu ga ai. Dai she rai yang, shalawt dat na myit dai, nga nna nang kaning rai tsun lu n ta? Ngu nna san mu ai. Yesu gaw, Ngai nanhte hpe gaja wa teng teng tsun made ga, yubak galaw ai wa kadai mung, yubak a mayam rai nga ai. Mayam ngu ai gaw, nta e tutnawng anga nga lu ai n rai, kasha chyawm gaw, tutnawng anga nga lu ai. Du mat wa ai laika, daw ba 5, daw kaji 1 hte 2 kaw e, Karai Kasang Mawshe hte Arun hpe tsun ai ga hpe e hta ya na, mungga ga baw hpe e, shanhte hpe dadat mu, shanhte hpe dadat mu, ngu na ga baw hpe jaw da ai gaw. Du mat wa ai laika, daw ba 5, daw kaji 1 hte 2 hta, shanhte hpe dadat mu, ngu ai ga lawm ai majaw, dai ga hta e gyit hkang da ai lam, shalen da hkrum ai lam ngu ai lachyum mung lawm nga ai hpe e mu lu ai. Dai majaw, shanhte hpe dadat mu, ngu ai dai ga hpe tsun ai wa gaw, gyit hkang tawn da hkrum ai kaw na shalawt dat mayu ai, lawt shangun mayu ai wa mung rai nga ai ngu hpe e mu lu ai. Dai ni, tsawra ai kawa ni, tsawra ai hpunau ni, tsawra ai kashu kasha ni e, dai ni anhte hpa baw kaw na mat ra nga ga ta, myit yu ga. Gyit hkang shalen da ai ngu ai ga hta e, myi hte mu lu ai shinggan gyit hkang lam hte, myi hte n mu lu ai kata gyit hkang ai lam ngu ai lahkawng nga nga ai. Shinggan gyit hkang ai lam ngu ai hta e, ga shadawn myi hte mu lu ai baw rai nga ai. Htawng kata shalen tawn da hkrum ai, dai ni anhte yawng chye chyalu sha rai nga ai. Wang lu wang lang n lu nga ai, hkrit na, kahpra na, maja na sha nga ai, ning re lam ni, bai sut masa yak hkak ai, lu na sha na yak ai kata hta e gyit hkang da hkrum ai. Bai amyu lu sai shada da n ju n dawng ga ni ga law, garan ginhka ai lam ni, bai dinghku manghkang kata hta e gyit hkang hkrum ai lam ngu ai ni law law lawm nga ai. Bai maga mi hta e kata gyit hkang hkrum ai lam ngu ai gaw, anhte a myit taw lawang kata hta byin ai rai nga ai. Dai gaw e, tinang hkum tinang sharen da ai, masha wa hpe gaw n mai tsun, n mai shadawng dan re ai, ning re ai hkrit myit, tsang myit, gumrawng gumtawng myit hte, tinang a tingnyeng atu hpe chyu sha yu chye ai myit, masha wa hpe anga laga sa nna, jahten shaza chye ai sat lawat, lawhpa myit marin ai, arawng aya hpe ra katu ai, ndai lam ni hta e tinang hkum tinang sharen tawn da ai lam rai nga ai. Dai ni, ndai shinggan gyit hkang ai lam ngu ai hte e, kata gyit hkang ai lam ngu ai ndai lam ni yawng gaw, anhte ni a myit masin ni hpe e, wang lu wang lang, sim sim sa sa rai taw nga na matu hte, ngwipyaw ai Karai Kasang a kashu kasha tai ai lam kaw na, pat shingdang nga ai lam ni rai nga ai. Pru mat wa ai laika, daw ba 1 daw kaji 11 kaw na 16 hte, pru mat wa ai laika, daw ba 2 daw kaji 11 kaw na 15 hta e, Israela amyu masha ni a lam tsun dan nga ai. Israela amyu masha ni Egutu mung hta e naw nga nga ai aten hta, masa lam law law hte shanhte hpe dik da hkrum ai. Sut masa lam, mung masa lam, ning re masa lam law law kata hta e shanhte dik da hkrum ai e. Bai dai hta n-ga, Hebre la shadang sha ma ni hpe e sat kau ai hku nna mung, Israela amyu masha ni galu kaba law htam wa na matu hpe e jahten shaza kau mat wa ai lam hpe mu lu ai e. Ning re lam ni a majaw, Mawshe gaw shi amyu masha ni hpe e Egutu mung kaw na bai shalawt la madu ai. Dai hte maren shi, Egutu mung kaw na shalawt la na matu, Egutu hkaw seng kata kaw nga nga let mung, shi grai shakut rai wa sai. Shi a shi amyu masha ni hpe e tsawra let, shi amyu masha ni hpe hkye la mayu ai myit, shalawt la mayu ai myit, gara shara de dum mat ai rai timung, galoi mung n yawm mat lu ai. Dai hte maren mung, Karai Kasang gaw Mawshe hpe e htaw Sina gun kaw sagu ren wa langai hkrum nga nga yang, shaga la nna shi amyu masha ni hpe hkye la na matu sasam sai le. Mawshe hpe Karai Kasang gaw Hparao hkawhkam hpang de e sa shang tsun shangun ai. Nye amyu masha ni nye a matu nam e poi sa galaw lu mu ga, shanhte hpe dat dat mu, ngu nna sa shang tsun shangun ai re. Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni hpe e hkumhkrang, myit masin, wenyi gyit hkang sharen da ai kaw na bai shalawt la madu ai. Shi a shalawt la madu ai lam gaw, Karai Kasang hpe sha kamsham nawku na matu, Karai Kasang hpe sha daw jau hkungga sat jaw na matu rai nga ai. Karai Kasang shi amyu masha ni hpe shalawt la ai a yaw shada lam gaw, Karai Kasang hpe wang lu wang lang, simsim sa sa, nawku daw jau shakawn kungdawn asak hkrung nga lu na matu rai nga ai. Tsawra ai hkungga ni, tsawra ai hpunau ni, tsawra ai kashu kasha ni e, rai myit yu ga, dai ni anhte Hkristan tai sai hte maren,